Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Dalam riwayat wa muslimah, Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wa hdi qalbi bihaqqi nabiyyika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nawayna at-ta'alluma wat-ta'lim wa tadhakkura wat-tadhkira wan-naf'a wal-intifa' wal-ifadata wal-istifada wal-hath 'ala at-tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulih wad-du'a ila al-huda wad-dalala 'ala al-khair iqtida' wajhi Allah wa mardatihi wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. صيغة أتقن الطلاق. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Kita masih membahas tentang arkanut talaq, rukun-rukun talaq. Ini bab yang paling kada nyaman didengar ya kalau masalah talaq, tetapi kita perlu tahu ya kah, sehingga bisa dihindari. Nah ini rukun-rukun talak semalam ada 5. Yang pertama laki-laki yang mentalak, mutalliq. Kemudian rukun yang kedua wasighatun dan sighah. Sighah yaitu lapasnya. Tentu kena di dalam kena dibahas. Ngaran sighah terbagi kepada 2, ada ngarannya sharih, ada ngarannya kinayah. Ada lafaz sharih, ada lafaz kinayah. Baik. Kemudian rukun talak ketiga wa mahallun, dan tempatnya. Orang menjatuhkan talak kemana? Ke bininya ya Allah. Nah mahal itu maksudnya bininya. Mahal. Walaupun istrinya sudah ditalaknya, tapi dalam tolak raj'i kawa dirujuknya. Jadi bebinian nang sudah ditalak, tetapi talaknya talak raj'i, masih kawa lagi dijatuhi talak sewaktu inya di dalam iddah raj'iyah. Nah, kemudian syarat atau rukun yang keempat wa wilayatun alaihi, dan berkuasa atasnya. Seseorang yang menjatuhkan talak, inya berkuasa atas yang inya jatuhkan atas talaknya. Kemudian rukun yang terakhir wa qasdun, dan niat, qasd, niat atau kehendak menjatuhkan talak. Ini rukun yang kelima. Tetapi ya, niat ini diperlukan pada talak apabila inya menggunakan kata-kata kinayah. Kena dibahas. Kalau kata-katanya sharih, jelas dengan kalimat tolak atau firaq atau sarah atau terjemahnya ya, cerai, pisah, ya, itu kata-kata sharih. Amun sharih kada perlu niat. Jadi mun ada orang bucap lawan nang bini, ikam aku talak dia, sakalinya bapak dah lawan bini, aku tadi kada berniat mentalak, aku bergaya bener aja muntung kada berniat. Kata-kata talak itu sharih kada perlu niat. Nah, jadi niat ini kena nang diperlukan pada apa? Pada kinayah. Nah, kecuali pada beberapa tempat, contoh misalnya guru melajari di sekolahan atau di majelis misalnya, contoh talak
Jadi jarang guru misalnya contohnya adalah jarang jatuh akan talak itu. Aku misalnya berucap lawan biniku, wahai biniku, ikam aku talak. Apakah tertalak bini guru? Kada. Kenapa? Karena itu makom belajar. Nah, padahal ucapannya sorry lah, aku talak biniku aja. Ujar nang guru tadi. Nah, tapi kada jatuh. Kenapa? Karena sidin melajari. Nah, atau misalnya bisi bini ngarannya Torik, bininya ngarannya Torik, lalu kepeleset lidahnya mengjawab bininya, oh tolik. Tolik itu bahasa Arab, artinya orang nang ditalak. Oh tolik. Jadi apa maksudnya? Maksudku mengjawab biniku ngarannya Torik. Sekali kita peleset muntungku aja jadi tolik. Oh berarti kada jatuh tolaknya. Nah, jadi ada beberapa tempat kapan sorih itu perlu niat. Tapi hukum asal apabila lafaznya jelas sorih, maka sorih kada perlu niat. Semalam sudah padahkan bahwasanya tolak diantara sesuatu nang kada kawan digaya-gayaakan, karena begayanya dianggap serius dan jatuh di dalam syariat tolaknya itu. Nah, kemudian orang nang mentalak adakah syaratnya? Nah, nang pertama syurutul mutallik ithnani, ada sekalinya. Bermula syarat orang yang mentalak itu dua. Yang pertama at-taklif. Taklif artinya orangnya mukallaf, balik berakal. Maka kalau seandainya belum balik lagi menjatuhkan talak lawan bininya, kada jatuh. Nang kayak apa aja kenanakan kawin, kenanakan nikah misalnya. Ya kah, kamu kan nang kuitan sedang jaga ada kau lagi. Ya kah, umur 12 tahun baru berpacaran aja. La haula wala quwwata illa billah. Kawin akan nang abah. Kawin akan. Nah kalinya berabut es krim. Ya kah, jatuh akan talak lenung ini. Bawa kemari jar es krimnya unya kada aku talak ikam. Kahalusan dikawin akan. Ya kah. Jatuh akan talaknya kada. Terjadi kang ini kenanakan dikawinakan nih ya kan bahari jelasan bahari banyak aja ya kalah banyak aja orang ngawinakan kenanakan itu banyak aja amunnya nang ulun tahu sampai weh ini betunangan bener aja ada nang umur 2-3 tahun ditunangakan sudah di mana tahu karena kita dulu ada bisi kawan waktu di Tarim tuh ada kawan orang Madura ya kan jadinya masih berlaku sampai saat ini. Umur 2-3 tahun sudah dijodohkan, ditunangakan. Jadi umur 2-3 tahun bisa tunangan sudah. Cuma pakai adatnya gini lah. Imunnya sesuai cuma sudah tuha ya kalau nyenang. Sekalinya mbah tuha a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Kada sesuai. Nah, ala kulli hal. Wajib deh. Mukallaf. Syarat pertama orang yang menjatuhkan talak itu mukallaf. Maka kada jatuh talak anak-anak. Wala yaqa'u talaqus sabi wal majnun, dan orang nang gila. Orang gila lamun seandainya inya diperlukan untuk ada nama asuh, nama rawat, perlu bini inya misalnya, ya kak boleh bagi wali mengawinkan orang tadeh nang orang gila tadeh. Tapi inya menjatuhkan talak kada jatuh talaknya. Nah, wal mughma alaih, dan orang yang pingsan. Senada lawan orang yang guring meranyau sekalinya ayakah pas haratan guring bininya lewat, oh biniku ikam aku talak, jatuh kah kada orang guring. Nah, yang penting di sini dibahas sidin masuk dalam kategori orang yang mukallaf, yaitu orang nang mabuk dengan sengaja.
wa yaqa'u talaqus sakranil muta'addi bisakrihi la ghairihi. Jatuh tolak orang nang mabuk nang bersengaja dengan mabuknya. Nah, mabuk dengan cara misalnya minuman atau mau oples kah, atau misalnya apa lagi, melempok, Allah Akbar. Sekalinya apa, ngeplay, hilang akalnya, bulik-bulik ke rumah, sekalinya mentalak bininya, padahal dalam keadaan mabuk, kada sadarkan diri. Isuk-isuknya pas sadar bininya bangkut sudah. Jadinya nang tadi kemana kak bopian malam tadi kisahnya bulik-bulik mau obat, sekalinya mentalak ulun jeneng laki, wah udah sadar kisahnya kada sadar, bujur kada sadar jeneng bini, cuma kada sadarnya itu diulah-ulah, ya kan. Nah, amunnya seandainya mabuk, disengaja mabuknya lalu bulik-bulik misalnya ke rumah menjatuhkan talak lawan nang bini, maka jatuhlah talaknya. Wa yaqa'u talaqus sakranil muta'addi bisakri la ghairihi, tidak selainnya. Amun seandainya inya mabuk tanpa sengaja, maka apa, kada jatuh tolaknya. Tawari orang minum banyunya warnanya putih, sekalinya mabuk, nah darawain ya. Hasil ini pernah terjadi di mana, di pesawat pesawat internasional kan biasanya di antara minumannya itu apa, bir, apalagi pesawat kayak pesawat Emirates kah modelnya lah, punya pramugari membawakan minuman yang paling atas tuh minumannya. Nah, ya orang pertama kali naik pesawat pondokan pulang, anyar lulus hendak sekolah, maka ketarim sekolah deh, iya kan? Ditawari orang bahasa Inggris kada bisa, empatuh doroba aja bisa. Some drink ya, jar siapa? Jar pramugari. Jadi jar nang kanak tadi jawab yes misalnya. Kenapa? S. Wah, nyetahu S nya sebutnya. Jadinya jadi di pesawat tuh, seandainya kita hendak misalnya jus banerjenya kada dihidangkan lewat es, biasanya es tuh apa, bir biasanya. Jadi jur pramugari ndak bir pang orang deh, ya. Orang pramugarinya ini kada paham juga, melihat aja penampilan orang betapih minum bir lah. Nah ini es aja sebutin es. Sekalinya lah dijuhutakannya botol, cuma dasar pondokan bujur larus juga, so kalau bisa melihat nang berkah apakah. Nah jadinya anak nang ini kah, ini bisa bahasa Inggris yes lawan no aja deh, yes. Karena yes warnanya putih, sekannya banyu putih. Jadi anaknya tuh minum banyu putih, tapi banyu putih dingin es misalnya. Sekalinya minum apa yul nih, rasa lain pada biasanya banyu putihnya gitu. Cuma dengaran haus jam memang minum bismillahirrahmanirrahim, ya kah habis secangkiran itu. Dengaran orang hanyar bisa minum secangkir nih tuh kan udah lain orang ahli bir secangkir tuh biasa aja, orang hanyar minum nih, nah lalu mau kayak, ya kah. Nah hasil terjadi ada yang mengesahkan sepesawat lawan orang itu, atau inya ke pelakunya lah juga kan, nama disamarkan deh. Nah itu terjadi. Ini orang ini mabuk ada bersengaja gini, mungkin ada bersengaja nih ya kan, ada hukumnya lah. Nah tapi punya orang nang pada mabuk bersengaja tadi nagawiannya haram, kemudian menyiinya bulik ke rumah menjatuhkan talak lawan bininya, maka jatuhlah talak kepada bininya. At-taklif. Nah, kemudian pulang syarat
lelaki yang mentalak bininya. Yang kedua wal ikhtiyar, dan sukarela. Arti sukarela tidak di bawah tekanan, kada dipaksa. Karena itu seandainya ada orang dipaksa mentalak bininya, kada jatuh talaknya. La yaqa'u talaqul mukrah bi ghairi haq. Nah, maka tidak jatuh talak orang yang dipaksa bi ghairi haqqin, tanpa hak. Tapi syarat dipaksa ini pulang ada syaratnya pulang nih. Idza wujidat syurutul ikrah, apabila didapati syarat ikrah memaksa. Di antara syarat orang tuh dianggap dipaksa, yaitu orang yang memaksa kawa menunaikan ancamannya. Yang pertama. Yang kedua, ya kan, orang yang dipaksa kada kawa membela diri, bukahkah umpamanya atau minta tolongkah, kada kawa. Kemudian pulang inya merasa bahwa ancaman itu kawa dilakukan oleh orang yang mengancam. Maka apabila ada tiga syarat ini, yaitu orang yang mengancam, orangnya dasar kawa melakukan yang diancamnya. Kemudian orangnya kada kawa minta tolong misalnya. Kemudian pulang iyakah inya merasa munnya orang ini kada dituruti, maka inya akan melakukan ancamannya. Maka di saat itu apabila inya berpandat, aku jatuhkan talak kepada istriku, kada jatuh talak. Orang dipaksa nih jangan masalah tolak saja, bermurtad gen peribahasanya tah kada jatuh, kada keluar dari Islam. Kalau dipaksa orang ikam harus keluar dari Islam, todong orang lawan kepala, todong orang kepalanya lawan pistol misalnya, kada jatuh napa, kada keluarnya daripada iman. Itu kalau dalam Al-Qur'an, ya alladzina amanu may yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna, ila akhir ayat. Tapi syaratnya belum orang dipaksa tadi menjatuhkannya tanpa ada tanda-tanda memilih. Kayak apa maksudnya? Ujar orang misalnya ikam talak bini ikam talak 3. Jadi jadinya talak 3 jangan gin aja, talak 1 aja lah aja. Aku talak biniku talak 1 aja. Jatuh. Kenapa? Iya memilih. Jadi amunnya syarat kada jatuh tuh seandainya ini dipaksa orang, inya jatuh akan seadanya nong dipaksa orang tuh berapa? 3, jatuh akan 3 kada jatuh. Amun inya memilih 1 aja jangan 3 aja, 1 aja jatuh. Jarang pang terjadi inilah. Nah, syurutu sigatit tolak, kemudian pulang syarat lapas tolak. Apa syaratnya? Ma yadullu 'alal firaqi sharihan aw kinayah. Sesuatu yang menunjukkan atas cerai, atas pisah. Nah, sharihan aw kinayah. Sharih atau kinayah. Sharih itu artinya apa? Jelas. Jelas betul bahwa yang dimaksudnya dengan ucapannya itu adalah tolak. Atau kinayah. Maka nangaran sharih ma la yahtamilu zahiruhu ghairat talaq, sesuatu yang tidak berkemungkinan zahirnya selain tolak. Kada ada makna lain kecuali tolak. Nah, itu ngarannya lafaz sharih. Fayaqa'u bihi bila niyah, maka jatuh ia tolak bihi dengan lafaz nang sharih tanpa niyah. Itu tadi sudah kita ulang-ulangi kaidah fiqhiyah bunyinya as-sharih la yahtaj ila niyah. Ya, lafaz sharih tidak berhajat kepada niat. Napa lafaz sharih wa huwa mustaqqut talaqi wal firaqi was sarah wa tarjamati mustaqqiha, dan yaitu lafaz yang diambil daripada tolak, firaq dan sarah.
dan terjemahannya. Jadi tolak itu kan masdar yang dalam sorab tah. Artinya jasidin kadang mesti harus pakai lapas masdar aja, bisa pakai lapas PL-nya PL madi kah, ya kah? Atau pakai PL mudhari kah misalnya, jatuh tolaknya. Nah, itu makna mushtaqut tolak, artinya lapas nang diambil dari kata tolak. Kadang mesti tolak aja, tetapi lapas nang diambil daripada itu. Nah itu lah. Nah kan ambilan lapas dari masdar menurut siapa tah? Menurut Basriyin, menurut ulama Basrah. Tamam. Qatallaqtuka wa faraqtuka, qatallaqtuki wa faraqtuki wa sarrahtuki wa anti taliqin wa anti mutallaqah wa ya taliq. Itu berataan lapas napa sharih. Nah rancak dipakai udah kita ada kalanya ikam ja'a mutalaq, atau misalnya kita pisah aja. Nah sama aja itu sharih ya. Kalimat pisah itu terjemahan firaq. Firaq bahasa Arab itu termasuk lapas sharih. Maka amun diterjemahkan firaq artinya pisah. Maka amun orang lawan bininya berucap kita pisah aja, jatuh talak. Maksudku jar pisah pisah ranjang aja, atau maksudku jar pisah rumah. Kada ada maksudku mun pakai kalimat napa? Mun pakai kalimat pisah. Kalimat pisah termasuk lafaz sharih, kada perlu lawan dia. Nah, cerai, pisah, lafaz sharih. Nah, lawan dari sharih yaitu kinayah. Wal kinayatu ma yahtamilu talaqa wa ghairahu. Nah, adapun lafaz kinayah yaitu lafaz yang berkemungkinan tolak dan selainnya. Boleh jadi talak, boleh jadi kada. Nah, contohnya misalnya iyakah bulik ikamnya ke rumah orang tua ikam, menyuruhkan bini bulik ke rumah orang tuanya. Apa maksudnya? Ilhaqi ahlaki ya, bulik ikam ke rumah keluarga. Amun niatnya talak jatuh, amunnya kada jatuh. Nah, atau kayak itu lawan bini mengucap ikam mulai detik ini bebas nih, berkemungkinan talak, berkemungkinan kada. Napa maksudnya? Ikam mulai wah ini kosong. Arti kosong napa? Kosong dari pernikahan kah? Atau kosong dari napa? Ini kalimat atau kata-kata napa? Kata-kata kinayah. Lamun diiringinya dengan ucapannya tadi itu niat tolak, jatuhlah tolak. Hati-hati ucap lawan bini lah. Nah itu napa? Itu kinayah jabatan ta. Nah, lamun gitu Bang, seandainya ditakuni orang, ada kabisi bininya, ala kazaujah, ada ikam bisi bini, nama jawabnya, keridanya, apa deh? Ada khilaf, hati-hati lah, khilaf, kelihatan. Al-madhakan itu napa? Itu adalah iqrar. Napa maksudnya? Mun seandainya inya iqrar, mun seandainya amunnya dalam hatinya basar bujur kadada bis, mamunnya kata-kata jawaban inya kadada lalu dinyatakannya napa? Dinyatakannya mentalak bininya, bisa jatuh. Iqrar. Al-madhakan kada jatuh talak kada. Ala kulli mun kayak itu Bang, ikam mentalak bini ikam kah? Atallaq taha. Napa maksud takunan orang tuh? Lalu dijawabnya hiih. Napa maksud takunannya? Maksud takunannya orang mencari kabar, istikhbar.
maka kalimatnya itu ikrar. Kalimatnya itu dihitung ikrar, arti ikrar talak. Ikrar berarti ini bahwasanya ini mentalak bininya. Namun seandainya menyuruh, maksud orang artinya sudah kaikam talak bini kam atau laktah. Pertanyaan tapi dalam bentuk surat, sudah kaikam talak, artinya sudah ada pembicaraan sebelumnya. Lalu bertakun orang, na'am, jatuh talaknya. Dengan kalimatnya ini tuh jatuh talaknya. Nah, kembali ke masalah napa tadi? Kembali ke masalah kinayah. Apabila ma'andak niat tolaknya, kan tadi kinayah kada jatuh kecuali diiringi niat. Jasidin wala yaqa'u bihi tolak illa in qarana awwalahu niyat tolak. Tidak jatuh dengannya dengan lapas kinayah oleh talak kecuali jikalau ia sertakan permulaan inya berucap niat tolak, akan niat tolak. Jadi pemulaannya berucap, dipasangnya niatnya, di saat itu jatuh niat. Amun seandainya awal berucap kada terpikir akan talak, sekalinya pas di pertengahan terpikir hendak mentalak bininya, dengan ucapan itu kada jatuh. Sama. Sekalipun di sini ada khilaf juga. Jadi amunnya ada khilaf nih nangalihai lah. Ya ada yang madahkan cukup walaupun misalnya yakah di pertengahan inya berucap, inya terlintas berniat mentalak bininya, cukup sudah dihitung jatuh. Nah atas pendapat ini tak ya kah bahayanya. Namanya orang nang warak sudah dianggapnya jatuh aja sudah, hendak aja lagi bininya dirujuknya ya lagi. Walaupun atas mu'tamad tadi kapan dihitung niatnya, mun seandainya inya sertakan niatnya pada permulaan kata tolak atau kata kinayah tolak. Nah, sebuting lagi ada dibahas amun seandainya pang misalnya melewat tulisan, mentalak oleh tulisan, orangnya ini bisa juga pandir sekalinya menulis di surat, weh ini tak nang relate-nya ya kah lihat WA, mentalak bini lihat WA via WA deh. Napa hukumnya ujar ulama? Ya kah apabila orang nang bisa bepandir menulis surat untuk menceraikan istrinya, maka napa surat tadi dihitung kinayah. Napa niatnya ngetek surat nito? Amun nyawa ini chat WA. Amun diniatakannya tolak jatuh. Munnya kada. Biar inya pada akan dicap tadi aku talak ikam talak 3. Ya tapi ya kada berniat. Kada jatuh. Ala kulli hal. Nah, asalnya orangnya apa bisa pandir. Seandainya orang apa, namun orang nang bisu, nah itu dihitung, bisa dihitung sore. Tak menulis nah. Nah, punya nang itu panggil. Lamun ikam membaca pesan ini, maka ikam tertalak. Sekalinya HP-nya kawannya yang mengikuti, lalu dibacakan kawannya lawan binian tadi. Nah ada pesannya, apa pesannya? Ujar laki kamu nikah membaca pesan ini, maka jatuh talak. Oh jangan bini hapus lah sih, ya kah? Hapus lah kasih hapus. Jatuh ke talak ada. Nyakan nyambat tadi, lamun dibaca, kamu nikah membaca. Ada ininya mendengar aja kawan nong bacakan. Ada jatuh. Malah kalau hal ini masalah mendalam dalam kitab fiqih, ya kan itu mungkin bisa terjadi di zaman sekarang lah. Bahari kata-katanya surat, wah ini di WA lah, WA bisa.
illa in qarna waliyat talaq ka anti khaliyah bariyah baddah ba'in ilhaqi bi ahlik habluki ala gharibik. Itu sebelah tadi sudah kita contohkan, ikam bebas, ikam terlepas, ikam kosong, ikam ba'in misalnya. Bulik ke rumah orang tua ikam ilhaqi bi ahlik. Atau misalnya habluki ala gharibik, tali kendali ikam di atas leher ikam. Artinya kan punya orang belaki itu kan peribahasanya inya hendak kemana-mana tuh laki mengendalikan. Lalu jenang laki tali kendali ikam atas leher ikam, serai ikam kemana ikam hendak berjalan kemana. Napa niatnya talak, maka napa jatuh nya kadang-kadang. Nah, munya kecuali bang sahkah? Aku talak ikam 3 kecuali 2. Aku talak ikam 3 kurang 2 berarti berapa? 1. Sah. Berarti yang jatuh berapa? 1. Syaratnya kecualinya tadi bersambung. Lawan apa? Lawan jangan habis. Mun aku talak ikam 3 kecuali 3 jatuh 3. Nah. Ala kulli hal. Wa yasihu ta'liqut talaq bis sifati wasyarat. Pulang nih. Sah mengkaitkan tolak dengan sifat dan syarat. Nah. Walaupun dengan sesuatu yang mustahil. Ya kak, walaupun dengan sesuatu yang mustahil. Lamun seandainya berkumpul warna putih dan merah atau warna putih dan hitam pada satu tempat dan apa? Bisa jatuh tolak. Ala kulli hal ada khilaf dalam masalah ini, tetapi mu'tamad seingat ulun tuh jatuh tolak walaupun dengan yang mustahil, baik aklan atau urban, secara akal atau secara kebiasaan, secara uruf. Lamun Indonesia menang Piala Dunia maka apa? Ikam aku talak, itu kan mustahil ya lah. Ya kan? Indonesia masuk Piala Dunia aja itu mah antara ya lah. Ini kan amunnya Indonesia juara 1 Piala Dunia kan itu mustahil ya. Jatuh kan talaknya. Amun seandainya kejadian betul apa? Jatuh. Ta'liqut talaq bis sifah wasyarat. Nah. Sisanya di situ ada tafsil di dalam, ya tafsil dalam. Nah, kulih. Syaratu mahallit tolak. Nah, kemudian syarat tempat tolak, letak tolak, siapa yang ditalak? Nah, jadi kaunuhu zaujatan, keadaannya istri. Nah, jadi bini nang ditalak itu walau hukman, sekalipun secara hukum. Maka kada sah mun yang kayak itu nah. Tu jar tu binian tu jar kenal kada apa kada menjadi biniku kena aku talak 1. Patuh aja ada. Sekalinya maka jadian. Masya Allah. Allah Ta'ala mentakdirkan deh. Maka jadian kalanya kawin sekalinya. Lalu keingatan pandir waktu bujang malam jatuh kadakah. Nah benar takon nonton guru tergantung tuan guru berapa uangnya dulu. Padahal jawabannya kada jatuh. Kau nuhut. Walau hukman, walaupun bininya itu secara hukum aja kadang nang seaslinya lagi bininya seperti napa roj'iyah, perempuan yang sudah ditalak roj'i. Tadeh babinian nang napa ditalak roj'i, hukumnya kayak hukum bini. Nya nang kada boleh 2 buting aja wata lawan istimta' itu yang kada boleh. Sisanya hukum bahkan munnya lakinya mati, bini nang sudah ditalaknya tadi asalnya talak roj'i dapat warisan. Kenapa hukum bini? Kayak itu juga menjatuhkan talak bini nang ditalaknya
talak raj'i kawa inya jatuhakan pulang tah. Munyang itu bang, aku talak jar tangan ikam ni aku talak ya tangan, atau separuh awak ikam ya aku talak. Jatuh kah kadakah jatuh, walaupun sebagian anggota tubuhnya nang disambat jatuh. Menang itu mau ulang ngelak aku talak ikam ja seperempat talak, seperempat, atau misalnya separuh aku talak ikam separuh talak ya bener, itu dihitung jatuh talak satu, talak satu, jadi setengah digandapakan menjadi satu, sama aja 1,5 2 tak, itu dah. Di sini nahlah Allah hukman keraja'iyah fatut laku bi idhafati talaqi laha aw li juz'ihal muttasili biha. Tertalaklah bebinian tadi dengan menyandarkan talak kepada dirinya atau kepada sebagiannya al muttasili biha yang bersambung dengannya. Asalnya anggota tubuhnya yang bersambung lainnya. Nah, karubain seperti seperempat inya ditalaknya, wayadin nah tangan, wasya'rin rambut, wadhufrin kuku, wadamin darah. Itu seberataan nah kak apabila dikuyanya misalnya tangan ikam tadi aku talak, kuku ikam aku talak membesambung ya karena itu napa jatuh talaknya. Punya orang ketujuh bergegayaan ini bisa jatuh ucap-ucap nang kakak ini nih bisa aja nih. Ini kuku ikam ini jangan kuku ikam ikut talak ya. Udah bisa jatuh. Jadi hati-hati di begayaan lah. Nah, kaunuhu zawjah. Syaratul wilayati ala mahallit talak. Nah, kemudian pulang syarat kuasa atas mahal tolak itu apa istri. Nah, kaunuhu milkan lil mutallik, keadaannya mahal tolak yaitu bini milkan lil mutallik, milik bagi orang yang mentalak. Hina yutallik, ketika ia mentalak. Karena itu tadi pala yasihu talaqu zaujatin bi'tibari makan kalbain, maka kada sah mentalak bini nang bahari, bini bakas bini mantan bini ditalaknya pulang kamu muaran talaknya pulang aku talak pulang di bahasa aja kan ada sah. Nah, sudah lewat masanya. Nah, wala bi'tibari mayakun, dan tidak pula dengan memandang ya kah mayakun yang akan terjadi, artinya kalmanku hati ba'da tolak, seperti bebinian nang dinikahi setelah tolak, wala tolak zaujatil ajnabi, bini orang, atau misalnya tadi nang kayak tadi nang kayak orang asing tidak ditalaknya. Ala kulli hal. Allahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Masih membahas tentang syarat sah salat. Semalam syarat sah salat yang pertama tahu bahwa waktu sembahyang sudah masuk, baik dengan yakin atau dengan ijtihad.
atau dengan ghalabat dhann, ya kah, dengan sangkaan yang kuat. Kemudian syarat yang kedua, tahu lawan kiblat, ma'rifatul qiblah. Baik dengan pandangan mata sembahyang di muka Ka'bah misalnya, atau dengan menyentuhnya. Nah, ma'rifatul qiblah, atau dengan ijtihad, termasuk ya kah, cara mengetahui kiblat dengan misalnya dengan apa, misalnya pengarangnya kompas, dengan kompas, atau dengan aplikasi nunggu ini lumayan akurat, aplikasi HP yang ada di HP nah. Maka syarat sah sembahyang dalam madhab kita harus menghadap kiblat, ya kah, bi'ainihi, harus pas bujur lawan bangunan Ka'bah itu. Kada cukup dengan arahnya, dengan jihad. Karena itu menjadi madhab Syafi'i ini tengah sedikit tegeteng sedikit aja bisa lepas, bisa dianggap kada menghadap kiblat. Disyaratkan tahu lawan kiblat dan haratan sembahyang harus menghadap kiblat ke arah bangunan Ka'bah. Jadi ulama kalau seandainya ditarik benang dari dadanya, niscaya akan mengenai Ka'bah, sampai ke Ka'bah itu sudah serbujur pas bujur. Tentunya kita nang jauh ini ya tadi dengan ijtihad atau ghalabat dhann lah, prasangka nang kuat. Nah, nang tenyaman itu tak madhab lain, madhab Imam Abu Hanifah yang mensyaratakan kada perlu harus menghadap bangunan Ka'bah, yang penting searah dengan Ka'bah. Dan qaul Abu Hanifah ini terpakai benar seandainya jamaah tuh banyak, ya kah, membeludak. Jangan nang jamaah banyak gini dalam serumah gini namanya bersekat, lakian di muka, binian di belakang, kadang banu melenceng benar. Pernah ulun sini sembahyang hajat di sini nah, ya kah, imam ke situ bukan lakian, sekalinya nang biniannya ke situ, nah geteng mana jauh mana getengannya. Ini mun makai madhab Syafi'i ini kada sah nih, ya kah, karena tak lenceng tuh pada bangunan Ka'bah tuh. Bujur ya sedikit aja halangnya, coba telusuri sampai ke Ka'bah itu. Sedikit aja lencengannya awak kita lah, itu sudah mempengaruhi benar. Soalnya tadi dalam madhab kita harus sesuai pas lawan bangunan Ka'bah. Itu deh kayak peminan doi, dengan sekiranya kalau seandainya ditarik benangnya dari dadanya, ya kan, sampai ke Ka'bah, niscaya pas sejajar dengan benar-benar begeteng sedikit nama lucong. Bapak dalam kondisi jamaah nang banyak, kalau betaklid dan madhab Imam Abu Hanifah nang hanya mensyaratkan jihah, arah, yang penting searah lawan Ka'bah cukup sudah. Nah, ini syarat yang kedua adalah, nah syarat sah yang kedua, pertama tadi tahu lawan masuk waktu, yang kedua tahu di arah kiblat. Syarat yang ketiga semalam wajib menutup aurat. Wajib menutup aurat ketika hendak sembahyang. Nah, syarat sahnya bisa tilin tahirin mubah. Dalam sembahyang dia wajib menutup aurat kada. Jadi maksudnya kan kita bahas syarat sah sembahyang, itu salah pender kan, salah adalah wajib menutup aurat pada ketika sembahyang. Di luar sembahyang bolehkah menutup aurat? Kada sama aja, wajib juga. Nah, ini syarat sah yang ketiga. Syarat sah yang keempat, wa yajibu raf'un najasati minats thawbi wal badani wal makan. Dan wajib menghilangkan najis dari pakaian, badan, dan tempat. Tentu najis nang kada dima'fu, najis yang kada dima'fu. Nah, amunnya najis nang dima'fu ada misalnya di awak kita, nah kada apa-apa, atau kada mempengaruhi sembahyang lah. Di antaranya najis nang dima'fu ya apabila ada di baju atau di badan, ya, yaitu misalnya contohnya darah amunnya sedikit itu
dimaafu. Darah amun sedikit dimaafu. Khusus di baju, di badan dan apa tadi tempat amunnya di banyu ta darah tuh kada dimaafu. Jadi terkadang najis tuh ada yang dimaafu di banyu, kada dimaafu di pakaian. Contoh misalnya nang kayak bangkai, ya bangkai kan kalau seandainya bangkai nang kada mengalirkan darah termasuk ke dalam banyu, apakah mulah banyu tadi najis? Kada. Maka bangkai najis, iya, tapi najisnya maafu di banyu. Asal jangan dibuat bismillah. Ya kan ada lalat buat dem kupi. Nah, limpat pintarnya jong bahari. Ya kan. Amunnya kada nang itu tak ada di situ lalat tuh amunnya dibedah tak awaknya mengalirkan darah kadakah? Kada. Babang napa angkat lalat tadi kino may banyak kupinya ada masalah. Tapi amun seandainya lalat tadi ada di baju kita mau sembahyang kada sah sembahyang kita. Karena lalat pada baju ya kah atau pada tempat peinjak kah kita dibatis misalnya, itu napa? Itu tidak termasuk ma'fu. Nah ada sidina. Nah, lalat ya kah? Nah, ya kah? Nah, jadi ma'fu di mana tadi? Di banyu. Ma'fu kada ma'fu di baju, di badan, di tempat. Nah. Amunnya banyak pang darahnya aja. Nah, amunnya banyak darahnya tergantung ulah kita kah darah itu ada atau kededak kah atau pakai ulah kita kah. Amun seandainya jerawat kita picek istilah ulah kita ngarannya banyak keluar kada maafu. Lamun sedikit maafu. Tapi kalau seandainya pecah sorongan biar banyak ada masalah. Orang bebisul misalnya di burit sekalinya pas tahiyat kada ingat lagi ya kah maka meladumlah ia banyak keluar darah misalnya maafu kah maafu kan mesti ngaji ya atau pecah sorongan kah ya kenapa dia amunnya ya kah amun atas tindakan inya atau tidak apa tadi amun kada atas kehendak inya kada dengan tindakan inya dimaafu atau dengan tindakan inya tapi inya kada mengkosot lah aku lihat. Adapun tadi bangkai tadi namun seandainya kada umumul balwa atau kada banyak misalnya lalu terjajak bawa sembahyang kada maafu. Amun seandainya umumul balwa artinya kadang momen di langgar ni ada nang bebinatang benar, yak benar binatangnya. Nah, kada kesimbahan, kada kebuangan, dibuang-buang ada pulang, ada pulang, lalu terjajak kada istilah. Ya kah? Kenapa hukumnya? Kada apa-apa, maafu. Kenapa? Li umumil balwa, karena umum bala. Itu pun juga disyaratkan ulama, sebagian mencatatkan amunnya batis misalnya terjajak kalau tadilah menyebatisnya kada basah, menyebatisnya basah tetap kada maafu. Ala kulli hal amun hendak sembahyang tuh batis mun kau dikontrol dulu, khususnya bakas berjalan kemana-mana kontrol dulu adakah napa-napa di bawah, dipastikan ihtiyatan. Nah. Wajibu raf'un najasati min as-sawbi wal badani wal makan. Ana sebuting lagi rancak nih bahas orang masalah napa membawakan anakan kah? Bawa anakan ke masjid atau apa? Kan anakan tuh amun seandainya menjapai benar aja, simbah tangannya. Kada bentar. Ya kah? Amun kita yakin di dalamnya membawa najis. Nah,
Nya kayak itu dulu kan anakan tuh kada seberataan bahwa najis, amunnya kita kada yakin ini ada najis kah kada kah di anunya, kada pas kada masalah. Kada masalah. Masalahnya amun seandainya kan anakan umur 4-5 tahun misalnya bapempes masih ya lalu kecium baunya. Nah, ini saat ini nang terumit sedikit. Tapi misalkan kada inya menggatok aja kau jadi simbah tangannya. Kecuali inya mengikuti gitu mengikuti. Lawas pulang disimbah kada mau. Nah, itu batal. Nah. Khususnya kan anak-anak nang sudah besunat, namunnya nang belum besunat itu inya kenapa dipadahkan namunnya inya menjapai jar atau namunnya inya mengikuti itu sama lawan membawa najis ya, karena inya kan besunat tuh berarti inya masih ada tersisa najis inya itu di mana? Di kulupnya situ menghinggap. Dipadahkan orang membawakan anakan sama nang kada besunat sama lawan membawa najis kisahnya mengikuti lah. Betul. Masalahnya yakinlah kita ada najisnya di situ. Amun yakin hanya munnya kada yakin kan masalah. Mun kada yakin apalagi kena anak ini 2-3 jam ini aja tahan biasanya kada kami kan apa. Tentu juga tergantung orang tuanya juga pulang memberasihinya ya Pak. Amunnya berasih teliti betul sampai ke kulup-kulupnya diperiksanya diberasihinya. Nah, dipempasinya habis itu sudah alat. Ini kan nang itu di dalam fikih itu minta amun seandainya kita tah ragu-ragu berkemungkinan 2 buting asalkah atau dohir kah, karena anakan tuh dohirnya benejis tapi asalnya kada benejis. Nah, pada diambil itu biasanya kalau seandainya ada 2 macam nang itu maka 2 qaul. Mun hendak merujuk kepada asal makanya kada benejis kada apa-apa. Lah itu amun seandainya kayak itu tah ala kulli. Wih, ini anum-anum karena nakat umur 7 hari, 14 hari sunat orang sudah. Nah, nyaman banget. Wa yajibu 'alal qadiri an yusalli al-fardha qa'iman, dan wajib atas orang yang mampu bahwa salat fardu qa'iman dalam keadaan berdiri. Ini termasuk rukun ya, kalau biasanya ulama mandak masalah berdiri betul itu termasuk daripada rukun sembahyang. Rukun sembahyang apa? Sembahyang wajib. Amun orang sembahyang wajib berdiri. Amunnya sembahyang sunnah kada apa-apa, sembahyang berduduk bahkan berbaring kan kada masalah. Tapi jar Nabi orang nang sembahyang berduduk separuh pahala orang nang berdiri. Lil qa'idi nisfu ajril qa'im. Bagi orang nang sembahyang berduduk separuh pahala orang nang berdiri. Tapi ini tempatnya di sembahyang sunnah. Amun sembahyang fardu wajib orang tuh sembahyangnya berdiri. Yajibu al-qadiri an yusalliyal fardha qa'iman. Bi an yakuna muntasiban bi nasbi faqari dhahrihi, dengan bahwa adalah inya bercagat dengan mencagatakan tulang punggungnya. Bujur-bujur minto. Nah, jangan bebungkuk. Amunnya orang misalnya kada bungkuk lalu sembahyang bebungkuk sampai ke had akal rukuk, andar rukuk, sekurang-kurang rukuk kada sah memangnya. Kecuali orangnya berdasar bungkuk. Jisidin ingkas sini pang sudah cuai aku kok berdiri jisidin. Nah, kada kau dipaksa-paksa. Orang sudah tua, sudah bungkuk. Tapi munnya orang yang masih sehat walafiat bebungkuk, bungkuknya pulang parak lan rukuk. Kada sah dapat sembahyangnya. Nah, munnya menundukkan kepala bang misalnya. Wah, jisidin pala yadur itraqur ra'si. Kada mudarat menundukkan kepala, bal yusan, bahkan disunnahkan. Amunnya kepala jangan bertunduk
lain tulang punggung golongannya kepala aja kan apa aja, bahkan sunnah hukumnya. Kenapa? Karena kita sembahyang sunnah memusatakan kepala ke pesujudan. Ujar ulama amunnya memfokuskan kepala ke pesujudan itu termasuk daripada cara menimbulkan khusyuk. Jadi kita khusyuk kan disunnahkan dalam sembahyang, kayak apa cara menimbulkannya? Nah, menundukkan kepala, lihat di pesujudan, fokus di situ itu gitu. Nah, mau khusyuk diantaranya. Mun sembahyang mah bersandar. Bersandar. Jakanya tawing itu tak rubuh juinya. Napa hukumnya gini? Makruh. Sembahyang bersandar hukumnya makruh. Kalau limpatan pengolernya, ya nggak. Asal jangan begantung aja jar. Ya nggak. Punya apa? Awak jadi gantungnya deh di masjid situ. Maka caranya itu ada sah gantung punya berapa, punya bersandar aja makruh. Walal istinadu ila ma law rufi'a la saqata. Nah, artinya kada mudarat bersandar kepada sesuatu jakanya dihilangkan, jakanya diangkat, gugur inya. Kenapa? Karena itu ngarannya masih berdiri, liwujudis bil qiyam, karena ada nama berdiri. Dan ketika takbiratul ihram wajib sempurna berdiri. Jadi wajibul qiyam halat taharrum bil fardhi ijma'an. Nang kayak apa nih contohnya punya orang kan kebiasaannya memang sudah berdiri hanya takbiratul ihram. Berarti ada orang nang takbiratul ihram masih di pertengahan jalan. Kayak apa? Inya duduk bakasnya. Lalu pas sudah setengah berdiri, Allahu Akbar aja. Sambil berdiri usolli fardhu zuhri arba rakaat. Sambil berdiri, belum tuntung berdiri bujur, sekalinya Allahu Akbar. Kada sah. Jadi kan kada wajib berdiri itu ketika takbiratul ihram bil fardhi ijma'. Nah, habis ini membahas tentang furudus shalah. Furudus shalah yaitu rukun-rukun sembahyang. Rukun sembahyang ini banyak versinya. Ada memadakan 11, ada memadakan 13, ada memadakan 17, ada memadakan 18, ada memadakan 19. Ala kulli hal beda-beda. Kena pulang Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah 2 minggu ke depan ulun kada kawa turun di Langgar sini insyaallah. Minggu ketiga kena insyaallah hanya kawa turun. Doakan mudah-mudahan selamat. Lana sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi ajma'in. Rabbana anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna alladhi yanfa'una wa faqihna faqih lana wa qarabatna fi dinina ma'rifatan wa dhikra. Rabbana bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka wa li'siraka waj'alna mimman khalafa amraka wa sawfa hasbunallahi wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.